Bali jua. Sabar. Jangan jadi itu batu ya di bawah, eh. Sudah, sudah. Mana batu? Tunggu, tunggu. Bali apa? Kerupuk dua, satu, satu sa. Ini apa ya, ada kamera dari mana ya, ada datang? Dari TVRI. Hah? Ini ambil kantang kaladi dengan ikan salah satunya. Apa sih? Ada, ada, mau poin paling banyak nih. Ada. Mau lah, makang kaladi goreng. Pake kertas jua. Nah, pake sambal. Beta goreng tuh, beta ana dua di rumah sana tuh, ini ya. Tuh ada balai deng sambal botol lai. Dia bilang kata kaya kantang goreng.